Ah, bienvenido a Canarias, que no se lo habías dicho, ¿eh? Bienvenido a Tenerife. Gracias, gracias. Está aquí mismo. Sí, se está dando la vuelta. Pues la estaréis ahí mismo, por favor. Papi, ven aquí, ven. Bueno, esto parece aquí que le decimos comida, ¿no? Por favor, Qué bonita, ¿eh? Oh, Bueno, chicos, qué lujo, hasta aquí, tío, hasta aquí ya no es normal, ¿eh? Esto no es muy normal, ¿eh? Lo que están haciendo, ¿eh? ¿No? Esto ya es un regalo para ustedes, ¿eh? ¡Ay! ¡Pero no toque los botones! Joder, me cago en 10. Otra vez. Vente aquí, Pásate. pásate aquí. Gracias. ¿Sí se ha oído? A ver, silencio. ¿A qué se lo está diciendo la ballena?